Ang Ginoo madahaiyo. Kan madamon aimo. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Lucas. Paghimayaon ka, Ginoo. Ito nga haw nga panahon, nalipay Jesus pinaagi han Espiritu Santo nga nagsiring. Amay, Ginoo han langit ug tuna. Nagpapasalamat ako ha imo. Kay ginpakita mo ha mga diri mag-aram, ani mo gintago tikang han mga may ada aram ug ibaro. Oo, amay ko, natuman ini kay amo man ani mo karuyag ug pagbuot. Iginhatag ha akon han akon amay, an nga tanan nga mga butang. Waray nakilala han anak, labot han amay. Ngan waray nakilala han amay, labot han anak. Ngan hadton mga ginpili han anak, hinpagpahayag ha iya. Kahuman inatubang Jesus sa mga tinunan, ngan ginhilit hirahin pagsiring. Kapalaran niyo hinpagkita, han mga butang nga ayo hingkitan. Susumatan ko kamo, nga damo nga mga manaragna ngan mga hadi, an karuyag kumita han iyo hingkitan, kundi waray hira makakita. Ngan mamati, han iyo hinbabatian, kundi waray hira makabati. An Ebanghelyo han Ginoo. Dayawon ka, Kristo.